Hello guys, tunggu sampai jadi waktu jadi subscriber of na highlight ulam sebelum mendapat video. Ini macam baca ini like aja gitu. What's up, being good morning. Ini kahan. Sebelum ulam sebelum. Good morning guys. Ini hari aku live menuju channel pengjalan. Ano hai phai pika mi ate live phai malia liam tu slong tong man bagai ni live phai malia de like te mi asik mi live bo sang jang liya te mi omela wo thang ma bo video khane ne was very quick jagai ses te program tong khana ka han hai te program tu se phone mai live thangai 200 টাকা কেজি 180 আর 202 টাকার বগি থাকে 90 টাকার বসছেন কেজি 85 টাকা না 90 টাকা বগি হ্যালো গাইস নাম সগো নি Waktu firman sih murah bomba ya dalam sekolah itu kayak di warsak bisa jadi hello guys tunggu seperti hal-hal bukan Diba, ay satu tuh video kan. Pero que satu tuh nggak tini boh hanya hai digi. Hanya hai satu tuh. Hanya hai satu tuh pepe gak tuh sih. Belai ke tuh nggak tini boh. Tini nang program kono kan. Melawo. Nian melawo. Tini las. Ini program tuh mah. Hello viewers, doon na lang sa live o daki good morning. Ano subscriber of tamo ko itong boy itong Zorani. Ay, marok kay tayo marok sabay gadi. Dito na lang sa go, pagsatapos ay ako natin. Bakit itong ko na ba subok-subok sa zaki. Na itong may jadi program bati janin na nang mama pulungai jadi bahai sam ni pati jan phane saine aku tak sejoratui hekin wan sejoratui rupum jara dapat kai teman balai-balainya anda dari piwak sama hekin wan subuh salbrom bro baru bai subscribe piwak ke hekin na soya kari lo boleh jangan bagai tidak jorau piwak sok sal sejoratui bapaknya kulai bokengnya ku hekin bongo jotono lamsugo daki phane lagi tung jorani jotono tung kahan good morning viewers so kita mau reply tong bai sahabaji kita buka mau kai tong
बाहाय थांबाय Hello guys, ini market satung tunglai, tungu phai jong ka, hai na hai, nabar bukerai, thap sapana nabar phaya, tei belai ke tung phajak bindok, tei hai ke na viewers rok tamarok khai tunglai na rok, phung jorani phung kaham jotona lamsuku laibo, ke na jakung. Iya kena dari salbung jenai tengah tengah, ada viewers tengah, nah hai lamsuku laibo, jorani phung kaham jotona phung ke, bagiri teman bagai hai na hai. Noko video kene ni chela kani hani hai pusna badi ke phaki kana ko bai terima bagi hello guys ada yang saya berbagi kira sikit hampir nanti support ke mana bagi kalian dalam paham baik itu nomor rasa ni cibai kuni dia pera tak sejarah jalan logan itu lebih workshop ini ham jamu pakai ni kulo punya pera fikir nak salu dulu naik baik Water kereng kita ngai ini kayak nanti video ada live kereng kita ngai ini tejo tuh punjarani pungkam hanya hajam sebut te pun sipai te kulumung ya karo hakina ni biwas pun salbu burung bagi kapan bagi coya sak kereng kita ngai bagi live hanya hanya no kita digi kereng ni dan pakai ang kita pasang video kanya ne kita lagi tung manjora te thaju kan narba sal burung ai kai coya kari tong ini di video ko jotor mana langsung dakti pung jorani ke channel habya ko tai like này live này ko parok dakti phai kereng te live kereng thong te jotor ani viewers of tiếng ko mang bakya te ke darok nong ham chuma te nong support belai ke na mo te belai ni ham ba jono lam su ko live ko phung jorani phung ka kha bai ko bai dakti ba live kereng ya ko borok dakti phai kereng bagi Kenapa pungjalan itu kaham langsung gue lagi titik tapi sudah lagi keringnya kok barang bodak kita kita keringnya
Yang kemabai ke biwasok, sahabat jadi. Bener lebih makan asa dong hanya hai tungklek hanya bukan belai ke. Tung mana bemarang sak. Ini cuma mandar beri kader cacau. Mandar nasi di. Belai kan tungklek ketemu guys. Ketemu jalan ni. Di amsi ketemu tunggu. Nopo kurui. Di belai ketemu fazak. Di tamu kai tamu biwasok sahabat jadi. Jadi jalan lapung jalan ni bypass. Gari chole jango. Taksi. Light bo nai. Kerengnya kebor bedaki hai kereng tong. Benar nukman kena bypass beri ke gari gora choli tong bai. Nopo kurui. Di nopo payang toka belai no. Tung plazak. Di belai no. Koloman ibo. Asik ke jono berkerja. Hello guys. Pugara ni pung kam so langsung mulai berteri-teri ke. Taksi juara joya gari naik tong hanya hai. Kerengna bagi tei. Setenang langsung mulai botai. Pugara ni pung kam. Good morning ani biwasok. Subscribe baru biang kuma baca. Setenang comment like share kanya subscribe kanya tapok bedi. Dakti juara ni bicara live kereng gitu ya. Hai kena nong salbrom brom. Narok ni support belanya nanggo teh. Hamzuma nanggo hai kena narok salbrom brom tei. Juara tong sak support kelai tong di tei hai kena. Tabu ba de live kereng ya ko baru ter dakti hai kereng tong. Tei asikin nong hamzuma belum mantap tong tei. Biasa biang kuma baca. Tabu sujara. Nurut biang kemai tong baca. Tei aset komi betong baru rok na benayang tong baca. Sabi jadi biang tong baca. Satung tung mani markai. Te belai ke tungsak. Te wati buk pailia. Asik ke sarung tunggu tunggu sak sawi. Te jotor nang daki lai buk kerna baki te hanya hat. Michael nanya baki jotor nang lam sugu. Te pung jarani pung khai. Piwar sok. Tamarok khai tong bai sahar baji. Te jotor subscribe comment share like kanyang tapok baji. Piwar sok subscriber rok. Yang khamai kya nurut jotor nang. Ini hai nang nang lai bo lam sugu pung jarani pung khai. Sabo khajri chana mutung sabai di biwar sok khajri khagi rohnai. Omen khai sahar baji. Jotor pung jarani pung khai lam sugu lai bo trik ke. Yang khamai kya ni biwar sok te guys sok. Te nuru bai kerena bagai hanya hai phepi ka poskin padi juo. Biang tamu khai tong bai kya pung jarani biang tamu kya nara. Te ba dakti ke. Kereng bai di lai ba hanya hai pung jarani nara bai malai pina bagai phepi ka.
naro beng kamai tangbai kya guys rok viewers rok beng tangbai kya dakti laibo tei kerna bagi nongno koi chawo jotono belai selawo tei nobar bo kwrui asike tungflajak pungai ke no tungui phai tongkha ani viewers rok budi khe tongbai tei subscriber rok tei katal like bo phai nai tongnai rok no tamo khai tongbai sabaidi nongno video kaham khai phunukmaya tini program tongo hini ba khonaka eba program o chaitongnai kaham video tisaui phunuknani digi thangnai hini tongo tei jotono choyakari haikeno live o kwrwngwi naitongnai tei aswk hamjakmung support khlai tongmani belai no hambai jotono no pungjora lamsugo beng thangbai kya dakti live o kwrwngna bagwi tei hamjakmung rwitongna bagwi je 12 jona live naitongnai belai no hambai pungjorani phungkaham chibai rangsakni chibai tei khulumung yapharo nongno haike no live o jora o kwrwngwi tongna bagwi tei 2 jona phaikya bono bo haino hai lamsugo jotono no pungjorani phungkaham haike no teruk khe live o kwrwngna bagwi tei pungjorani phungkaham tei viewers rokno hamjakmung kupulung tei khulumung nongno tei salbrum no haike no support tei nongni hamjakmung ritongmani bagwi belai no hambai tei jotono no pungni kaham pungjorani phungkaham tei jeni channel tongnai rok bo dakti monetize wngtung tei viewers rok bongni bo teibo bung haitong haike no nongni bo ani se bisi wngwi subscriber baritong tei dakti no monetize wngtung tei chini to kwtal kho tei viewers rok nongno khatung khajakai live o nasingwi tongmani noro beng kwmai tangbai kya dakti kwrwngna bagwi koichao nongno live o tei pungjorani phungkaham lamsugo live o haino hai digi o tei naidi satung belai khe tungflajak tini maar khai aswkhe tung tongkha tabuksa aswkhe tungkhai dupar jora budi khe tungno viewers rok kisa naisa sidi mwsuk satung tungmani bagwi tini borok rok paikhe kam khlainai tei mwsuk kosto ongnaisa tungma jana nongma kisa naisa baidi hello guys beng kambai kya tei tamrok khlai tongbai noro sabaidi pungjorani phungkaham lamsugo haino hai kheto phaichung phaijak norok bo live o kwrwngna bagwi tei teruk khe nongni hamjakma belai khe nango tei salbrum nongni hamjakma haikhe no mantongtung tei khakhai o manai hinui beng thang tongmai khani viewers rok dakti live o kwrwngbi tei support khaidiya no nongni hamjakma dakti rwdi pungjoro o guys rok beng kambai kya sabaikedi tini belai live o kwrwngnai rok komung tongkha beng thangbai kya viewers rok guys rok beng thangbai sagadi norbo kwrwngna bagwi haino hai masuk kha tei dakti tei tabuksa jora tei live o phaiko tei naiya tongnai rok ani viewers rok dakti phai kwrwngbai di pungjorani phungkaham lamsugo live o haino hai tini bahai haste o satung belai khe tungjak tei aswkhe satung tungwi tongo musuk rok bahai khe ada chabaini aswk satung o tei chini kiprasa rok tei chini aswk o tongnai rok budi khe kach khainai tei burti bora rok bahai khe tongnai belai khe tungmani bagwi aswk khe tungwi phai tongo
Tei kaisa chini hasteo CA bill pass ungjak tei moniti chung ma kasulainai chini Maharaj Bubagra paikya kai jotono saimano tei 10 chini ingko habna bagui ADC andaro borok shornati system ke phaijak ingko forest department ni jagao tei borok no chung dakti no ain bai salai ma kari pinai tei chini Maharaj sajak 4 tarik ni jora nasing dongmani hinui tei jotono no lamsugo laibo pungjorani jotono no tamarong khlai tongmai viewers rok kongoi thangmaikha biyang thangmaikha narok asuk naikol nairok tei nainai rok ano support khainai rok biyang thangmabaikha belai khai no lamsojak laibo tei norok kai biyang jani komajak kusuk kwrwi laibo tei jora tongsani dakti laibo kwrwngmani viewers rok pungjorani pungkha lamsugo dakti khai laibo kwrwngna bagui viewers rok tei nongni hamjakma sal brum haikhe mantong tong viewers guys dakti phaidi bahai khe tongbaikha guys rok sabaikari tei hasteo belai khe tungkhai tongo tei satung bo tungjak tei hani viewers rok bo biyang thangjak pungjorani laibo kwrwngnai rok bo kom wngjak tei hani support khainai rok bo biyang thangbaikha tei hani subscriber rok bo biyang komai tongbaikha dakti laibo kwrwngphai baidi tei nongni support belai khe nango hamjakmung nango tei like share comment subscribe khaina tapokbaidi jotono kaisa viewers rok pungjorao tamo khlai tongbai Sahar Bagiri tei bahai tongbai sabaidi dakti tei norok bai kwrwngwi tongmani bagui belai no tei no asuk no logiri tongmani bagui belai no hambai tei jotono no dakti lamsugo tamo rok khlai tongbai norok pungjorani nukmankha norok tini sapung belai no tungjak tungui phai tongkha chiring khai tei asuk khe chiring tungui tongo pudi khe kam khainai tini uanasukha tei tini asuk khe tungui tongo tei wngni viewers rok bo biyang komai tongbaikha tei dakti lamsugo nongno ani subscriber rok no tei thangbaikha sabaidi tei jora tongsani laibo kwrwngwi naitongna rokno belai no hambai tei lamsago viewers rok tei jora tongsa norok haikhe no kwrwngwi tongdi tei jora tongsa norok haikhe no naitongdi ani guys viewers mung jotono no thaka hambai lamsugo tei haikhe no sal brum logiri tongni joinkwari naitongdi viewers rok tei belai khai tungmani bagui tungui bo phai tongkha tei nobar bo ekta photo bono nobar kwrwi norok nugui mankha no tei kolomani tongui simalia tei amsuk khe tungui tongo tungmani belai ma rwngjak tei tungsuka tini belai no tei haikhe no sal brum kha khaio tebo tungnai aste khe tungui phai tongjago kha tei tungkha hingka khe bwrwsuk bwra nana thago chong belai khe kosto wngbai nai chwngse bwsuk kosto khe tong bing than chano abo bing thana besono de okay tam sani nara
उस्ता मांगने बिगाय रेसन थानाय बलसा थकी हेला गरम दगा ना आं फुन के रोना खेला थङै नाङो अरे हाथे आं गनि तुम जायगा थांदोंमोन 100 रंदा 1 केजि आनलै हरे 50 टाका लांदों इनखाय इको 50 टाका लांदो आई कत लांदे हदे रागलांदे फुन खायदे फुन खायदे औ सै फुन खायदे नों मानके फुन खायनोबा गाइस रेसन थांथ'बाय Tiada dalam suku terik-terik kelai berkerana bagi te pungjani pungkaham te aiken salbrum te jorari tengna bagi te logiri tengna bagi an viewers tengna te narok boys khakai sela jakna te moni bagi ang bani live no mathangna digi thangsinai te viewers rok an subscriber rok bo nani rok bo belai kom khatini te haikeno ang bo ani live no mathangna digi thangtongo te jotno no lamsago haikeno Soya kari nai tong ne 5 jona no belai no hambai te khulumong nong no te rangsang ni sibai te naras ke hamjang mari tongon bage 5 jona nang belai khai khapak phlai khulumong tini nong no te nong no haikeno jora o manthong norok hai viewers tong no belai no hambai te musukok sawina ang ani live no mothangna digi thangsinai te Pungjorani brush khai bazar thangna han dong bazar thangsinai te live thaimai bo borok kom nane hinke ba haine hai tisa eba time bisi ingmani pore 5 pinai 8 9 digi rogo te tabuk live bo borok bo kari kho emne jotono kam khlai tongbai na moni bagui wansugui ang nakha je 9 10 digi ni pore sara live te phailia nei Pungjorani jotono kam paile yana te ani viewers rok bo jotono kam khlai tongna hanai te haikeno salbrum te mona sike choya kari nai 5 jona logiri tongnai tabuk to te 4 jona bari ke 9 jona ang thana no belai no hambai te lamsugo live te bisi kok saya kari no live no muthakna digi thangka te bisi ya te 10 second hai haikeno ro kok sawi kerengoi te ani viewers rok bo phungka ham jotono kaham tongthong te jotono habai khubai suribo te dakri no ro kaham no tungbai thong te ani live no nong no muthakna digi o thangka te jotono no bye guys rong no te ani viewers rong no te Pungjorani tini komung tongbai kha haikike kam khlai tongbai na joto borok nainai yang to phone live o te haikeno hano methebai ang ani live no te bo kat khainani digi thang tongo te jotono no live jepuru khayo apuru malai phinai te tabuk to khayo kha khayo tabuk te live khlai jakla karon borok naini komung to kha kam khlai tongna baksani kam paile yakno ke haikeno ang ani live no muthangna digi thangka ani je nai tongna viewers rok nong jotono hambai te jotono lamsugo te next live bo haino hai malai phinai nong viewers rok no hamse kok sawina ani live no muthaka jotono no Pungjorani phungkha ham tata viewers